ngũlye. Ve talent ya kwina? Ĩkĩa kwata kyangu ta ngũlye. Nakwata. Talent yaku nĩ kũkũna ngitaa ĩ, nĩ kũtunga ĩ, nĩ kwina ĩ, kana kũtanĩthya mashabiki? Inakwa nĩ multipurpose. Eka naku. Yeah, yeah. Kwina nĩvo, kũkũna ngita nĩvo, na kũmatanĩthya kw'onthe. Nĩthaa kĩla vandũ ya. Ĩsi kĩtawa ata? Kĩtawa mũlĩoyu. Kĩtawa mũlĩoyu. Kĩndũ kĩima vyũ. Kĩmune akĩinda ũkanga nĩ solo, kĩndũ kya mbee tũkwĩsĩ nĩnakonie naku stage ũkũna ngitaa ya solo. Yeah, yeah. Nĩwĩsĩ na mũndũ wĩsĩ solo, ndethaa mũno mũno esĩ kũtunga mũno. Nĩsĩ ka mũno ndwĩsĩ ũtunga. Ĩtha, isu ĩtha syĩ baraka fulani sikitaa kwa happen kwa mũndũ, nũndũ wethĩa, wĩsĩ guitarist wowote wo, wĩsĩ ngita wĩthĩaa ndwĩ mũtungi. Ũndũ kĩthaa kĩapenĩte kyo. Nĩ kwakwa kĩthaa kĩapenĩte, yani, kĩla vandũ vote, yani, wĩthĩaa we ũthukĩĩsya wathi wĩ sawa, aĩ ngita nĩ sawa. Yani, nĩ mũlĩo, yani, nũndũ wasya. Nĩ mũlĩo tu. Nĩ mũlĩo. Ĩndĩ kwa samani, no kĩndũ kya mbee ngũthokya nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV. Na nĩkyo kĩndũ kya mbee yu Mũtongoi. Yeah, yeah. Nakubali kwĩtha nĩ mũtongoi na. Ĩĩ. Karibu sana Kĩlungunĩ. Yeah, yeah. Paa kũrĩ kũnea syĩndũ. Na I think nĩ mwini wa katatũ. Katatũ, yes. Yeah. Kwĩtha vaa nthĩnĩ wa show ya Mũsenzeli. Yeah. Na ti vata na kũmona ma Mũtongoi. Kabisa, kabisa. Ti matukũ, ti thoko mbathi syaku. Na mashabiki me matukũ, mayasya kweli nĩmekwenda kuona Kĩmune. Yeah. Kĩmune tũyũ, kana nĩwe, kana wale kwa tũmana. Ninye, ninye no, kandira. Wĩtawa ata? Nĩtawa Bakari wa Kĩmune. Bakari? Bakari na nĩ Mũislamu. Ti wosu mũndũ yu. Bakari wa Kĩmune, King, na King Bakari. King. Bakari. Ve masyĩtwa angĩ namo, nona na ma M-Pesa no mo matialĩte. Okay. M-Pesa. Asu wĩtawa ata masyĩtwa maku? Tambĩe nesa yu masyĩtwa monthe, official names. Official names nĩtawa Samuel Mutinda. Okay, Samuel Mutinda. Yeah, isu nĩyo ĩsyĩtwa yakwa. Yu kambĩta yu. Isu ila ngetwa ĩtunĩ ngetĩka mweinĩ vo. Ene. Wewe, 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 andũ ma aini ama ndazi mega date no vũngũ. Kĩndũ kya mbee nĩkamba kwĩta wa mbee, nĩkwĩta nyie MC. Ĩtunĩ lazima kwĩthe, wanyie, twesa ĩtunĩ kwĩna kũtana. Enda mwanza kwĩna kũtana na MC ndevo ĩ. Paingĩ nĩkwĩtha protocol. Sawa sawa. Kũmaanisha kana MC lazima ĩthaĩ kyaũ. Saint Kaloki. Na MC wene, na MC ala me maana. Yeah. Saint Kaloki. Yeah. DJ Eric Kavita. Yeah. No MC ala maketha makamĩte mbee nasya. Aya, masaa asu mokĩte nĩ maoke mũndũ ĩ, Steven Kasolo. Akalia ina. Aya, eti nake mũndũ, program zomete yu. Eti nake mũndũ ĩ Kĩmune Boys Band. Voice ngu. Kwani wewe talent ya Satani nengi? Tiwo, Satani nde talent. Nengwe sya Ngai syonthe. Kĩmune? Yeah, yeah. Ĩmbeni nĩ wali wewe rwara. Nyie navika yu. Na ila makewa menda na Bakari wa Kĩmune kana Samuel Mutinda. Okay. Nyie ngavika vu, nĩkithĩte nginya ĩla yakwa ya Mũsenzeli. Mbetetete, muneka solo, kuna, muneka solo, na nuka, please. Nũndũ solo, ngitande ko. Yeah. Mbetetete, mbetetete, ndunde. Mbetetete, mbetetete, ndunde. Naumia mũsyĩ noka. Ino vivo manda. Twende sasa. Mbesa ngalau nye noneka indo. Ndo, ndo. Ngla ngido nĩkũya ya. Na thumile ata twambĩe ĩngĩ kana eka ũvĩtya, twambĩe ĩngĩ. Naumia mũsyĩ noka ilo viko manda. Ndo. Kwate mbesa ngalau nye noneka indo. Ehe. Na kũtika kwitũ nĩkũya yata. Ehe. Na kwĩthwa ĩwa yingĩ mũno kũvĩndũka. Ndo, ndo, ndo. Ndo, matendaa kwa mĩvaulu. Ehe. Mew'aa wamwona Ngai kwa Kwata na wewe, asante Kĩmune, thank you so much. Kĩndũ kya mbee nĩ kũlya kũmaanisha kana mbandi ya Mbandi kwitũ yata, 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 yata. Kama nĩ Kĩmune, lakini sinza mbandi ya kuna Kitui. Ah, nĩ Kitui nĩko nĩkalaa, nĩkalaa Kitui town. Nĩ kwa Kitui. Tũpandũ na connection ya Kitui, maybe mũndũ umĩte wenyu. Aye, kwitũ nĩ yata yako, Masakũ nye nĩ wa Machakos County. Ai, Kĩmune. Nĩ wa Machakos County. Ya wavika Katangi, kwitũ, wĩ Katangi kwitũ, kwitũ wendaa na yana. Ĩthaa Katangi. Wauma Kenyatta Sure Bet. Katangi, kuma kwitũ kwĩwa Kenyatta Sure Bet wĩ va 50. Kwani kwitũ wata Kĩmune? Kwa kwitũ Ikombe. Oh, nĩ njua. Wavika Katangi, wendaa Ikombe, nĩthi Kenyatta, yani. Okay. Kenyatta, yeah. Wavika Katangi, yu wendaa Ikombe, nĩthi Kenyatta. Ĩndĩ kũu kwĩtawa ĩ? Nĩsĩ vaa vetawa ĩ? Vaa nĩsĩ mũno vaa. Vaa vethaa iwa. Etawa ata? Nĩ vayu. Nĩ vethaiwe mũno. Nĩ athi kaneva. Kasoka kethaa keka Kĩthimani. Oh, Kĩthimani. Kwa lea wĩthaa Kĩthimani. Kĩthimani yĩthaa, Kĩthimani yĩthaa ũkĩte Matu. Bado ĩ Matu no. Mwani nona Kĩthimani kĩize na esanyi. Kuni kwitũ area ĩsu nĩ ya Yata, ĩ Yata yitũ yu. Yu bũtĩ tũmĩa MP, andũ ma Kĩthimani, andũ ma kwitũ tũmĩa MP ũmwe. Basili. Yu MP witũ, yu nĩ Basili. Basili? Yeah, Basili no MP witũ. Nĩ boss yakwa. Yeah, tũtũmĩaa MC ũmwe yu. Nĩ boss yakwa. Yeah, yeah. Yu wĩthĩaa andũ ma kwitũ na Kĩthimanĩ, hapo, uma Kĩthimanĩ ũka Matuu kwitũ, oku, oku, oku. Oh. Yeah, yeah. Kwoou we, no wĩtaa Kĩthimanĩ ũkathi Matuu? Ĩĩ, wathi Matuu, yosa ngalĩ sya mũthanga sya vandũ vetawa Ĩkombe. Yu na we Matuu kũka kwitũ nĩ 150. Oh, Sofia? Sofia tio ku area ĩsu, tio. Ĩndĩ nyie, ĩ? Lami ũsu wa Kĩthimanĩ. Kĩmũnĩ yangu nĩ kĩndũ kĩmwe nĩsilasya. Yeah, yeah. Kijana, thimũ yake yaĩsoma kwenyu. Ĩĩ, vau ĩ, ku area ĩsu ya kwitũ, yeah, yeah. Vaingwa mũndũ kwenyu. Area ĩsu ya kwenyu ũtesĩ ngita. No kweli. Akenda. O ndaũmĩenda, no ketha ena interest nayo. Yeah. No aĩvundĩsye. Akamanya. Naĩvundĩsye akamanya. Yeah. Nũndũ Matuu yonthe, ala angĩ, kĩla ĩngĩ nĩsĩ Matuu, nĩmesĩ wathi mũno vyũ, na nĩmesĩ sũnga. No kweli. Dancers ma Matuu. Dancers, yeah, yeah, yeah. Na nĩvataa wathi mũno vyũ. Yeah. Kwoou kĩvĩ kijana na kijana. Yeah. Bado, ndaĩsa ũthi vyũ. Yeah. Ĩmwe yu yo, ĩveva yu, ĩveva yu. Nangi na mavĩsĩ make maikalaa kuma, mavĩsĩ make kuma tu maikosekana, ĩla boys yake fulani ye kuma tu. Ĩĩ. Na nĩmesĩ na kĩtũ. Kabisa, kabisa. Nengene na ĩmwe va festival. Ĩĩ, kama festival. Yeah, yeah, tũnaĩ ĩmwe kabisa. Tĩthĩa na vyũ, vyũ. Oka tũti atũlea kwakwa. Wow. Kumanja, aya, na eke na Maria nake ĩndĩ yu ĩndĩ aumĩla nesa ĩndĩ yu. Yeah, yeah, wetha nĩ Yatta ĩ. Kaewa nĩ wa Yatta. Yeah. Yani mbandi syonthe sisi wika bawe, ĩsĩ mũno sani wendi mbandi syonthe. Hai. Kumanja kana ĩndĩ kĩla mũndũ wonthe kana ĩndĩ kumanja kana ĩndĩ kĩthĩwa kĩlungunĩ, tinake mũndũ wĩ Kĩmũnĩ Boys Band na Kĩmũnĩ King Bakari, tinake nthĩnĩ wa mĩtambonĩ kabisa. Atũnengeleelye ũvoo wa kana ũkewa wake, ĩũlũ wa wathi wake, ũkewa wake ĩũlũ wa maũndũ make ma wathi, nĩkwĩtha kamana kaa kena talent nene mũno vyũ, nĩ wathi wake ũndũ ũvangĩtwe nesa mũno vyũ, na mbathi syake nĩ mbathi mbange. Kĩndũ kĩvange nesa, ũu kĩndũ kĩsu kĩwathi kweli, hii ni kitu imepangwa. Eh? Na ĩndĩ nenda wĩsĩ kĩta licho na kwa nyie mwene, ta nĩ ngũsĩ. Wĩsĩ, nĩ ũmwe katĩ wa ala atangazi ala, ndiendaa kũkũna ithoi anyway. Ĩ, matukũ ndiandĩka kĩndũ kyu. Atangazi ala matonya tuma mwana muziki, kana nĩtumĩte ana muziki aingĩ mũno mamanyĩka nthĩnĩ wa mĩtandaonĩ. Nenda wĩsĩ kĩthĩa, ũũ nĩ ũmwe katĩ ka witũ. Paa nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, mashabiki monthe ma Mũtongoi TV tũmilika mandĩka kena wathi, na ke sawa, na ke ready kũtanĩthya mashabiki. Nthĩnĩ wa mĩtambonĩ, nĩenda ĩndĩ comment mwĩmbĩe kana andĩka tu, karibu sana Kĩmũnĩ Boys Band na kĩlungunĩ kya Mũsĩnzĩlĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ tũyũka ĩndĩ ya kelĩ wĩthĩe tamina kũona syĩndũ nesa mũno. Kũu ĩndĩ kwa oyu, nĩenda lika vau ĩndĩ nose shabiki sya nono na ĩndĩ kana nose comment sya nono na ĩũlũ wa Kĩmũnĩ Boys Band. We, pamengĩthĩte ĩndĩ. Nĩkya, akaka kĩkya kĩnavya, ũmũnthĩ nĩ mũsĩnzĩle mwa. Kĩnavya, etwa mũndũ Joshua Mathulini, asante sana. Etwa mũndũ Chama to Boys Band, asante sana. Chama to Boys Band, mbandi syĩ vazi kwa karibu sana nthĩnĩ kĩlungunĩ. Aya, Jijuni akambe na kuona nthĩnĩ mĩtambonĩ. Jijuni etwa mũndũ. Etwa mũndũ Charles. Charles kana Junior mwene nthĩnĩ mĩtambonĩ kabisa, karibu sana nthĩnĩ kĩlungunĩ. Tũkwatana mpaka mwendonĩ wa saa 6. Twĩ vaa tũkũnĩkĩte nesa mũno vyũ. Kevo Laban, Kevo Laban. Nthĩnĩ mĩtambonĩ kabisa. Ũsu nĩ neighbor, ũsu nĩ neighbor wakwa. Kana ngũi? Kevo Laban nĩ wa kwitũ. Good. Sasa ngũnĩ nthĩnĩ mĩtambonĩ kabisa. Mũndũ kwĩtwa ĩndĩ, tũmĩtaa ta kũmwe, etwa Kevo Laban. Nĩ wa confirm kweli kana ĩndĩ maumĩte vandũ vamwe ena mũndũ ĩ Kĩmũnĩ Boys Band. Macron the Spy na akamba ĩndĩ twĩthianĩa vau mpaka twĩanĩe shauri ya Yĩamu mwene kana ĩndĩ nĩ Yĩamu nũ? Kwani yĩ no Yĩamu? Ninyie nĩtawa Yĩamu. Tũlĩa nĩ ngũkũlya yu, tũlĩa, tũlĩa, tambo vange yĩla kĩndũ kyonthe. Mani yu, akana, mani kwanza nipata na simu ĩsu na igwa na. Aya, sasa ngũlĩ kamba ĩndĩ na yata, kũnyuma ndi, etwa Tete ma Bishop. Anavangi. Kwani we, kwani Tete ma ndi wa yote? Wewe. Awe, mama, ndo sasa ngũlĩ mekaja wa zangu mazionde. Ũkĩtha ĩndĩ nĩnamũkathĩa mũno. Aĩ, ĩũlũ wa Yatta nĩmũkũnaa kĩmangũ kya wewe, wewe. Ka mũndũ ĩ, Titiman nĩ wa wote, wewe. Na ngũĩ ĩsu nayo vawe. Onakwa nĩvo, ngaĩsye ya Musa etwa Prince Ben BM, asante sana. Kimuni sana, asante sana, tani Fertilizer. Kimasa Kamendi Kondani, karibu sana, Bakari Mutui, asante sana. Kila mũndũ anamandĩkĩka kana ĩndĩ, karibu sana, nthĩnĩ kana Kimuni, Kimuni, karibu sana, nthĩnĩ kĩlungunĩ kabisa. We, mwana wa mũndũ bage ambere nesa mũno vyũ. Ona wangethesye ĩndĩ ya Musa etwa mũndũ, Prince Ben BM, asante sana. Wow. Nthĩnĩ mĩtambonĩ maũndũ mokĩte nesa mũno vyũ na nengĩ nĩkweleza kana ĩndĩ Arsenal Strike, etwa mũndũ Mpenda Amani, thank you so much. Tony Deruda, kamĩthĩ na mĩtambonĩ. Joseph Valeli, ambe kwĩ mũsĩnzĩle vaito, etwa ngalĩko sya Embakasi Garrison, tuned kama kawa, etwa mũndũ Joseph Vaveli mwene. Kimasa Kambendi, Kavita, ũinene, echeli sikala vaasa na Bakari vyũ. Ngũmũkũlya, ũyetele ĩva nĩmũkũlya timu yake nĩ ĩva. Nyũmba ĩno yekĩka Arsenal. Ndĩsetela mũndũ akathĩna kĩla ĩvinda, wewe, siwezi kubali. No, ũvũngũ. Ndivata shabiki ya kĩla ĩvinda ũkĩthĩa hapana, we can't do that. Yeah, ya nĩ kwitũ, asante sana ta Kelvin Kiwanzani kwa Ndolo, asante sana. Mwana ũsu mũnana wa mũno, ye by the way, Kelvin, kuma kalisa Kiwanzani kwa Ndolo, ũsu nĩ mũnana wa mũno, nũkĩta ĩndĩ, pengo show yakwa wa vita neyo. Paile mnyama wangu ĩndĩ kevwa katanza, la, asu mashabiki mako mũno vyũ. Emily Chele, Emily, Uni. Aneki mune sa mũno vyũ, na ncheze kale kasonka mami, by Kimune, vata nako mũno vyũ. Wow. Yes, we are band ya na uyu. Ũkethĩa kĩla shabiki onthe nĩwĩsĩ kana pay band yendee kabisa. Kimune? Yeah, yeah. We are good? Kabisa. Nĩ na, nenda kũ research wĩthĩe wĩ sawa yu. Nyie nĩ mwana nĩ vyũ. Andũ makore kwa wa Chelsea. Nyie nĩ thane wa Chelsea. Meze vyũ. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩ mpangilio wakwa. Kwa sababu Chelsea ĩkĩ, nũsĩ, nĩ wa wako, ona nĩ bangire. Nĩnĩsĩ mwa Arsenal, lakini nenge Chelsea maithoni, Chelsea mathoni ta Man U, maithoni na Arsenal. Maithaa me thĩna na Arsenal. Ĩĩ. Arsenal kĩla kĩthaa kĩvo yu nĩ wamĩsĩ. Me mwamĩsĩ kĩwanzani myaka mingĩ lakini nengeo. Nĩmakithaa ngemi nzeo. Methaa me mwanani lakini hii kombe nĩsyo simaleaa. Mbona ũkora ya mwanake? Ya mũndiĩta, nĩwa climax ndiĩtwa yĩtawa ya mũnĩ na ya wĩtawa ũngũ nũtambaa. Ĩla ya mũnĩ ĩsyĩtwa. Kwa rũgio nũ ũmeleza? Oberia yu. Weta yu, oberia. Ambazia ĩ, petwie kata, kombola vaikunde kwa. Asya ya mũmũnati, asya nĩneaa, asya ũngũtamba, asya nũtamba, nĩtawa Bakari, nĩnusaa makali. Eh? Nĩtawa Bakari na nĩnusaa makali. Na ndivange ndiasa nilikaa pini na ndimine wako. Ulikaa pini? Eh, na ndimine. Nĩtawa Bakari, nĩnusaa makali. Yeah, yeah. Eh? What's that? Kabisa. Zaki, nĩkenda waĩ? Joshua Mbisi. Joshua Mbisi kana ĩndĩ Mũlio Junior. Yeah, yeah, ni. Si kazi nako mũno vyũ. Ni nake mtaba. Anakutambua sana. Kabisa. Bado akamosi bado. Anakutambua sana. Kabisa. Bado aende Kevo. Tugana yuko Mũsongo TV. Kevo ni mwene vyũ, Kevo. Kevo Kenan, ni mweta Kevo Kenan. Yeah, yeah. Ambiyo nake bado nukutambua sana ndina mitambo. Kabisa, kabisa. So karibu sana ndina Kilunguni, my brother. Yeah. Tusonge namba ile mwana fiti kabisa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wakwa ĩndĩ on field zake za mitambo, zizi lazima zinanuke tusongete. Mũndũ Tobi, I'm very sure kila kitu iko sawa. Wĩthĩra songa na zamani vyũ. Kila kitu kĩ sawa. Kabisa, kabisa. Tele. Good. Sasa, karibu kujua wazee wake mũndũ Kimune, kana ĩndĩ maũndũ me fiti kabisa, na nĩngwĩthĩa maũndũ me sawa kabisa. Kwa hiyo nĩ Kimune, kwata waza kidogo tu, kana ũkethĩa na wĩthĩa tako na simu nesa mũno. Chelsea, kana Chelsea nĩyo team, ĩsu ĩngĩ no nzeke yetwa mũndũ Emily Kili, kana Eni Kyle, Eni Kyle. Angwĩte Eni Kyle. Nĩ yandĩkĩte vana yule tu, kana vaiga ikoyo. Ikweli, bana ya Chelsea, kwa kweli. Ekete ni Hazard. Ni Hazard kare, wewe ndio, wewe ndo Delap. Ĩno ndio mwana sura Liam Delap. Good. Tunaendelea. Sasa kule kambia wazi kabisa. Mũndũ wa Kenze, ĩla ĩngĩ next ũkĩte kũ. Mũndũ wa Kenze. Mũndũ wa Kenze, ĩla ĩngĩ next, nĩngũkwĩta kũũ, kana ĩtheta tũmwanya ĩndĩ nthĩnĩ wa timu sitũ kabisa. Kana tũtũanye nthĩnĩ wa ĩndĩ kĩlungunĩ kya mũsinzĩli. Nĩkwĩtha ĩndĩ, ũsu nake nũngewe kĩnengo mũno vyũ. Na nĩkwata na kwenyu by the way, kama nĩketa mũndũ wa Kenze, no kesi? No kesi? Kabisa, kabisa. Ah, that's a nice guy. Mbesa na ĩndĩ maũndũ me fit kabisa. Volume ya mwana ũsu yĩ down. Asante sana, katisoti, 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 mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Nĩsĩ mwana ũũ nĩ mũna wakwa ĩndĩ esi mpaka home, etwa Mathulini, Kitui Nzambani. Crash Joshua. Ĩĩ. Yeah, yeah. Nũmwĩsĩ? Yeah, kabisa, kabisa. Somalia ke Ismail maũndũ me fit kabisa, mũndũ Terenic, ma sound. Kuma mũna say hi to my neighbor. Etwa Tereik ma sound. Asa huyu ana neighbor wako kabisa. Yeah, yeah, yeah. Kimune sawa mũno vyũ nicheze kale kasong kake saa zile someta kabisa ĩndĩ at least afu dijata next ukilai band ya Ngoloni sawa sawa ĩndĩ vile tatizo hizi maũndũ asu ĩndĩ kuwe ĩndĩ inbox nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ũndaje kenda nĩkwenda mwena muziki wa kwĩthĩa nĩ wa mĩnotona la kundi na mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV. Vangĩthya. Asante, alafu dijata next ukilai. Asante sana. Etwa Nicholas Ndambuki. Kila mũndũ anaenda kuandika asante. Matukũ aa nĩkwĩe timu leo ina asante. Yite asante. Nĩ maũndũ me fit kabisa. Nĩkwenda maũndũ me sawa, mũndũ Tobi. Update me. Kĩla mũndũ onene nĩ producer wakwa ĩndĩ makulovu kĩla vandũ vonthe. Kĩla mũndũ onene kana twĩ sawa, kana Kimune, tũsonge na mbee. Wĩthĩe ĩndĩ masaa mathi mũno. Na tũkonfirm kana kĩla kĩndũ kĩ sawa, kana kĩmune, tũlike ĩmwe kwa ĩmwe, tũthiĩ ngewa yake mĩtũkĩ, mĩtũkĩ vyũ. Na twĩminũkĩlĩĩlya, nĩ kana twĩkĩe ĩndĩ ngoma kali sana syake mũndũ wĩ kĩmune, itiwe syĩthaũkĩte wĩthĩe maũndũ me fit kabisa. Ĩene, Kelvin wa Kiwanzani kwa Ndola akambĩa, "Asante." Andĩka, "Asante, asante, asante, asante." Ai, akwĩnĩ yanela no kashabiki sakwa. Monthe manĩkĩte, "Asante." Andĩka, "Asante." Ĩne, yu kwanza mũngĩ no wandĩka nesa yu. Prince Ben. Andĩka nesa. Sezi ngule, nũnaandĩka nesa. Andĩka, sisa mwandĩko wa Prince Ben nesa, nũandĩkĩte. Nthĩnĩ wa Facebook. Kana kwa nthĩnĩ wa mũtandao no wako mũnene. Wa, Prince, Sezi ngule wandĩkĩte nai. Waĩle kwandĩka, andĩka nesa. Asante. Wĩkĩke mpaka ngapi? Kana wĩke maũndũ me fiti kabisa. Mũndũ ũyũ director wa Toby, I want to confirm kama kila kitu kiko sawa ama tupate muziki kwanza ya kĩmune na ĩndĩ yoka. Kwa hiyo ndi, Toby, no break kidogo tu, tukakwata ĩndĩ wathi ũsu wake mũndũ ĩ kĩmune. Ũsu waitwa Safarĩ ya Ngoma kidogo tu. Nĩkatũsogele wĩthĩe maũndũ me fiti kabisa. Tukaconfirm kana wasya w'onthe wa kĩmune wĩ sawa. Tũsonge na mbee wĩthĩe maũndũ me sawa. Toby, nenge kĩmune. Kawathi ka latest, zokethete. Ũla mwana ũngĩ tũmwĩtaa Ũmau, aketheke sana. Kambes, ketheka bro. James Mutunga, Kase, Yoko. Shambandi. Abukule Tom Lee. Tom, Tom. Ketheka bro. Shauri ya Nzeka. Nzeka Nzioki. Ukalia mbeo. Shemutunga. Shemutunga. Roha. Lambasi yakwa. Itangole. Mtanga maya. Mtanga muna. Shauri yakwa. Mbasara. Mtanga bro. No.